тигэр түөлбэтэ, дьолум түһэр түһүлгэтэ, Ийэ кутум алаһата, ол барыта манна бар, Чаппараха эбэкэм, духам ыллыр дойдутам. Мин сөбүлүүр уруоктарым окружающий мир, онно математика, русский язык диэн уруоктарбын сөбүлүүбүн. Иллэҥ кэмҥэр тугунаҕын? Иллэҥ кэммэр оонньооччубун, билэһэпиэттээччибин, иин масына хатааһылааччым. Оскуолаҕын тоҕо таптыыгыный? Оттон онно элбэҕи билэбин, үөрэнэбин иин. Тугу хатаабаппын барытын үөрэнэбин. Мин улааттахпына художница буолуохпун баҕарабын. Онно ол таһынан дөссө маҕаһыҥҥа үлэлиэхпин баҕарабын. Художница буолан тураҥҥын тугу уруһуйдуоххун баҕараҕын? Айылҕаны иин, дэриэбинэбин иин уруһуйдуохпун баҕарабын. Алаас оҕото болҕой, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, киинин ханна түспүтэй, биһигин ханна ыйаммытай, аҕаҥ алааһа ханнаный, Ханналарый өбүгэн уҥуохтара? Норуотун туох кыһалҕалааҕый? Тоҕо төрөөбүт күнүй тоҕус халлаан анныгар? диэн биһиги ытыктыыр-убаастыыр учууталбыт Варвара Григорьевна Слепцова эппит тыллара. Бу тыллар ис хоһоонноро хас биирдии улаатан эрэр ыччат төбөтүгэр охсуллан ааһара буолуо дуо? Маннык санаанан салайтаран мин төрөөбүт нэһилиэгим сайдар тосхолугар бэйэм санааларбын этиэхпин баҕарабын. Мин төрөөбүт дойдум Алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҕас далбардаах Алаҕар нэһилиэгин Чыаппара бөһүөлэгэ. Төрөөбүт дойдум барахсан, кини сылаас тыыныгар угуттаран, улаатан дойдубун күндүтүк саныырым өссө күүһүрэн иһэргэ дылы. Санаабар бэйэм төрөөбүт дойдубар күн өссө чаҕылхайга, сырдыкка дылы. Бөһүөлэкпитигэр олорор дьон дьоҕурдаах, бэйэтин үтүө өттүнэн көрдөрөр. Бөһүөлэгин тупсарар иһин дьулуһар буолан биир санааҕа киирдэҕинэ эрэ тэрийиэххэ сөп. Онтон чэгиэн общество эрэ киһи ресурсатын хаачыстыбатын тупсарар кыахтаах. Онуоха мин маннык суоллар бааллар дии саныыбын. Бөһүөлэкпитигэр баар үлэтэ суох дьоммутугар үлэ миэстэтин таһаарыыга үлэлэһиэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга саҥалыы ферманы тэрийии. Билигин эдэр ыаллар тендергэ кыттан, көҥүл ылан, сүөһү иитиитинэн дьарыктанан бардахтарына, нэһилиэккэ сэргэхсийии тахсыыта саарбаҕа суох. Эргэ саҥа кулинарнай маҕаһыын тутуу, кондитер, повар идэлээх ыччаты ылан астатыы, кинилэри кытта дуогабардаһыы, маҥнайгы хамнастарын биэрии. Эдэр предпринимателлэри дьиэ тээбиринин оҥорооччулары, автомастерской аһыллыытын, интернет ресурсатын сайдыытын, туризм базатын тэрийиини өйөөһүн. Бааһынай хаһаайыстыбаны бэйэҕэ тардан чугас сиргэ сылгы баазатын тэрийии, интернет үлэтэ күүһүрүүтүгэр автоволокнону киллэрии, чааһынай дьону кэпсэтэн кыһыҥҥы теплица туттарыы, суолу оҥотторорго тэрилтэни кытта кэпсэтэн буор куттарыы, үтүө дьыаланан кырдьаҕас дьоҥҥо эдэрдэринэн көмөлөһүннэрии, парикмахерскай, нотариус, компьютернай салон дьиэлэрин туттарыы уонна хонтуора, оскуола, маҕаһыын аттыларыгар күөх үүнээйилэри сыллата олордуу. Ити курдук биир бөһүөлэк, нэһилиэк сайыннаҕына бүтүн улуус, республика, Россия сайдыаҕа. Хас биирдии киһи бэйэтин өйүн-санаатын сайыннаран бөһүөлэгин, норуотун туһугар ыалдьар, үлэлиир буоллаҕына, бөһүөлэк дьоно бары түмсүүлээх, биир өйдөөх-санаалаах буолуохтара. Биһиги оскуолабыт историятын, нэһилиэкпит историятын биир кэрчигэ Аҕа дойду Улуу сэриитэ. Ол Аҕа дойду Улуу сэриитигэр бэйэтин суолун хаалларбыт биир дойдулаахпыт, аатырбыт артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатын биһиги үөрэтэн, билэн, ытыктаан, 2001 сылтан кини аатын илдьэ сылдьабыт. Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатын үйэтитиигэ оскуола коллектива эрэ буолбакка, кини төрөппүт оҕолоро, сиэттэрэ эмиэ үлэлэһэллэр. Ол иһин кини аатынан спортивнай күрэхтэр буолаллара, научнай-практическай конференциялар буолаллар уонна бу түөрт нэһилиэк хабыллан ыытыллар Гаврил Дмитриевич Протодьяконов оҕо эрдэҕиттэн, эдэр эрдэҕиттэн сөбүлүүр сахалыы оонньууларыгар онно күрэхтэр буолаллар. Мин хайтахтаҕа онномой учутел убайбин Үбэдинэли коротун үөрэппит сылларын Илиҥҥитин ахсарха көстөрүн кэриэтэ Учуутал чомпо кылааска киирэрин үөрэтэ. Бу бүүс туруута эмиэ биир историческай улахан суолталаах буолуоҕа. Оскуола сайдыытыгар саҥа саҕахтары, саҥа этап курдук саҕаланан, бу кэнниттэн дьэ бу оскуола аата-суола өссө сураҕыран, сайдан, үүнэн, ыччаттара өссө элбээн, оскуола коллектива үлэтэ-хамнаһа тупсан, онтон ол тупсар буоллаҕына, нэһилиэк бүтүннүүтэ үлэтэ-хамнаһа, олоҕо-дьаһаҕа өссө күүскэ сайдыаҕа диэн биһи олох эрэнэбит. Онон Гаврил Дмитриевич Протодьяконов бүгүн кини бэйэтэ да суох буоллар, һин биир ол иһэ олоххутугар, дьаһаххытыгар бэйэтэ күүс-көмө буола олороро эһиэхэ эмиэ үчүгэй диибин. Алаҕар оскуолата оройуоҥҥа биир үчүгэй үлэлээх, хамнастаах оскуола буолар. Өр сылларга салайан үлэлии олорор дириэктэргит Варвара Ивановна сүрдээх элбэх үлэни-хамнаһы ыытарын биһиги билэбит уонна кини бу үлэтин хамнаһын сүрдээҕин өйүүбүт. Биһиги саныыбыт бу улууска ыытыллар бары дьаһалларга оскуола оҕолоро, спортсменнар, педагогтар бүүс-бүтүннүүтэ барытыгар ханна кытталлар даҕаны ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах кэлэллэрэ бу эмиэ үчүгэй холобур диэн. Варвара Ивановна ону кытта улуус дьаһалтата, улуус депутаттара үлэлэһэннэр уонна өйөөннөр бу Кыайыы 70 сылыгар сөп түбэһиннэриммит артиллерия пушкалан турабыт уонна бу арыйда бүүспүт карта хойутаан хаалбыта күһүн инньэ гынаммыт маны бу оскуола юбилейыгар хайаан да туруоруохпут диэммит мэктиэ тылбытын биэрэммит оттон бүгүн бу аһыллыытыгар бары кэлэн тураргытыттан сүрдээҕин үөрэбит оннуттан тугу элбэҕи диэхпиний бу үрдээх эмиэ ыллынна бүүс эмиэ табыллыбат табыллар табыллыбат туохтар түгэннэрдээх онуттан хайаан даҕаны билигин көрдөххүтүнэ сыаналыаххыт үрдээх үчүйдүк эмиэ баҕа санаабыттан хаста эмит уларыттараммыт оҥотторо сатаатыбыт Оннуттан бу үпкаска көмөлөспүт Андрей Тимофеевичка улуус мунньаҕын депутатын депутаттарын председателигэр Яга Павлович Оконешниковка түгэнинэн туһанаммын махталбытын биллэрэбит. Кырдьаҕас көлүөнэ оҥорбут хорсун быһыта хаһан даҕаны умнуллубат. Ол курдук бу эдэр көлүөнэ итинник бэйэҕит махталгытын, бэйэҕит бэриниилээх дойдугутугар бэриниилээх буоларгытын көрдөрөр маннык үлэлэри хамнаһы ыытаргытыттан биһиги наһаа үөрэбит уонна астынабыт. Санаабар өрүү эн бааргын, санааҕын истэргэ дылыбын. Дьүһүҥҥүн бэрт көрөн кэлэбин, дьыл-хонук уурайбат букатын. Кэтит курдаах киитиллээх мэтээллэрэ чылыгыраан, байыаннайдык хааман киирэн, кэпсээн-ипсээн үөрэр-көтөр. Кылыһахтаах ырыанан чыаппаратын туойара, кыргыһыыга да сылдьан Чурапчытын ахтара. Оҕону, үлэни таптыыр, олоһун Халлааҥҥа сулуһа байар, күөтүүр күөлүгэр дьүһүнүн көстөр, сиккиэр тыалга ырыа иһиллэр, эр санааҥ эдэр дьон сүрэҕэр. Бөҕөс, баһый, эдэр дьоҥҥо эйигин мин көрөбүн, өлбөт-сүппэт албан ааттаах артиллерист хабырыыспыт. Герой Гаврил Дмитриевич Протодьяконов бүүһүн арыйар бочуоттаах чиэс бэриллэр Чурапчы улууһун баһылыгар Андрей Тимофеевич Ноговицыҥҥа, Алаҕар нэһилиэгин баһылыгар Ньургун Петрович Поповка, Алаҕар орто оскуолатын директорыгар Варвара Ивановна Федороваҕа, Гаврил Дмитриевич Протодьяконов оҕолоругар, сиэннэригэр, аймахтарыгар. Омуктарын Кысыатаймахтарам уоран талан караханнарын тугун баайдарын талан юкуан Икки кулгакынан истэбүлүлэригиярам кухантан кынак туактан туралак Улугау кэлэҥҥэн мин хотун иньэҥ атын аттан ыллыан туойан Биһи бу протеаграфтар махтар бары эһэтинэ киэн туттабыт. Биһи эһэбит улахан, уһун маннык сэриини ааспыта, тыыннаах кэлбитэ. Ол тухары иккитэ контузиялаабыта, баһара сылдьыбыта, ыалдьа сылдьыбыта диэххэ сөп. Кини пропагандист буола сылдьыбыта, агитатор буола сылдьыбыта. Дэриэбинэҕэ олус үчүгэй маннык ахты, олус үчүгэйдик ахталлар дьоннор. Ыһыаҕы ин кини тэрийэр эбит, олох активнай ин киһи эбит. Тоҕус оҕолорун барытын сүрдээх үчүгдүк иитэн улаатыннарбыта. Оҕолоро билигин кинини эмиэ олус үчүгэйдик ахталлар. Биһи эһэбит биһиэхэ эмиэ холобур буолар. Биһи эһэбит аатын куруук аттата сылдьыахпыт. Бу оскуола биһичин билиини ламмыт кэнники үгүспүт үрдүк үөрэҕи бүтэрэн норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар үлэлии-хамныы сылдьабыт. Бэйэбит киэн туттар дьоннордоохпут. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Баишев Дмитрий Петрович, үрдүк категориялаах быраас Бурнашова Федора Михайловна уонна да атыттар. Биһиги тапталлаах оскуолабыт коллективигэр баҕарыа этибит өссө үчүгэй ситиһиилэри, оҕолорго чиҥ билиини биэрэн уонна бу оҕолор, оскуола оҕолоро спордунан дьарыктанан, үчүгэй үөрэхтээх буолан, үлэһит буолан, дойдулары туһалаах дьон буолалларыгар. Биһиги нэһилиэкпитигэр бу үөрэхтээһин сайдара дойду бары историятын кэрчиктэрэ хайдарын курдук. оннук үктэлинэн сайдан барбыта. Ол эбэтэр 1921 хүрбэ икки сылларга аан бастаан манна оскуола аһыллан баран сабыллыбыта гражданскай сэрии буолбутунан. Онтон бу 31-32 сылга диэри бу нэһилиэккэ үөрэхтээһин буолбатаҕын кэриэтэ. Ол гынан баран ити архив докуменнарын көрөн, үөрэтэн хаһан көрдөххө, 1925 сылтан саҕалаан бу 31 сылга дылы манна лит, лик пууннар диэннэр үлэлээбиттэр. Ол эбэтэр манна бу дьэ нэһилиэнньэ үөрэниэх айылаах араҥата 16 сааһыттан сүбэ биэһигэр диэри кинилэр хабыллан манна үөрэммиттэр эбит. Онтон дьэ 1931-32 сылтан саҕалаан манна дьэ үөрэхтээһин сайдыыта хаҕаланан киирэн барбыт. Ол курдук бары кэрчиктэри ааспыт кини түөрт кылаастаах оскуола буолбут, онтон сэттэ кылаастаах буолбут, онтон аҕыс кылаастаах буолбут, онтон дьэ 1978 79 үөрэх сылыгар орто оскуола аһыллыбыт. Үлэлии олоробут, уроктарбыт буола тураллар. Отарай ол быйыл дьылга ситиһиибиттэн оҕолорго буота учууталларга командан чемпионат буолан ааста бу ааспыт нэдиэлэҕэ. Туохха Малая академия наук Ленский край диэн буолар этэ, ону билигин уларыйбыта. Малая академия наук базатыгар учууталларга уонна оҕолорго 13 программирование командный чемпионат буолан ааста. Онно баран биһин мин Чурапчы улууһун командатын составыгар киирэммин оттон үһүө буоламмыт бастакы миэстэни ыллыбыт учууталларга. 2005 сыллаахха саҥа оскуола тутулларыгар оччолорго бу нэһилиэк администрациятын баһылыгынан үлэлии сылдьар үрдээх эдэркээн салайааччы Вячеслав Михайлович Тимофеев сүүрэн-көтөн онно биир дойдулаахтарбыт куоракка олорооччу олохтоох бу Чепараттан төрүттээх үлэһит дьоннор, Москванан олорор үлэһит дьоннор, ол курдук Василий Сергеевич Лыткин диэн манна үрдээх уһуннук үлэлээбит үлэ ветерана, партийнай-советскай салайааччы оҕо уолаттара Сергей Васильевич, Василий Васильевич Лыткиннар буоланнар сүүрэн-көтөн биир сомоҕо күүскэ киирэн онно бу Алаҕар аймах диэн тэриллэн республикаҕа бастакынан ити бу общественность күүһү күүһү өссө биһиги инник диэн хайдыраһаныыбыт Алаҕар аймах диэн бу Петр Петрович Баишев диэн тэрийэн кинилэр күүстэринэн бу оскуола тутуллубута. Онно Бу манна уон сылларга аҕыс кылаастаах оскуолаҕа директорынан үлэлээбит Николай Михайлович Матвеев уола Михаил Николаевич Матвеев бу оскуоланы туппута. Ол тутарга оттон дьэ нэһилиэнньэ бары манна атаҕыгар турбута диэн этиэххэ сөп. Элбэх киһи манна сыстан бу оскуола 80 миэстэлээх буолан баран отто икки этээстээх оскуола билигин бу күн бүгүн киирэн үлэлии сылдьабыт. Саҥа оскуолаҕа киирбиппит саҕа дьэ онно үөрүү арааһа ол сылларга суоҕа буолуо. Бары нэһилиэнньэ барыта үөрэн, онно атын сиргэ үөрэнэ үөрэнэн бүтэн барбыт ыччаттарбыт бары үөрэн наһаа улахан манна оскуолаҕа киирии эмиэ бырааһынньыгы буолбута эмиэ оскуола историятыгар биир үтүө өйдөбүл буолбута. Варвара Григорьевна Слепцова диэн манна бастакы ити директорынан үлэлии сылдьыбыт учуутал кини кэнники Саха национальнай школатын концепциятын суруйсарыгар Алаас оҕото диэн программа суруйбутугар бу саха оҕото бэйэтин төрөөбүт тылын олоҥхо тылыгар баһылыахтаах диэн сыалы-соругу туруорбутугар анааммыт биһиги ол сылларга уһуннук итиннэ үлэлээбиппит. Ол иһин ол ол концепцияттан хаҕаламмыт биһиги барбыппыт бу бэйэбит төрүт культурабытын көрдөрөргө ол аата олоҥхоттон саҕалаан биһиги көрдөрөр буоллахпытына бу стендаларбыт барыта итиннэ туох эрэ иитэр үөрэтэр суолталаахтар уонна биллэн турар оттон саха оҕото бэйэтин төрөөбүт историятын билэр буоллаҕына манна бу суолу-ииһи хаалларбыт дьоннорун сэргэтин эмиэ билиэхтээх, онно махталлаах буолуохтаах диэн санааттан билигин биһиги санаабытыгар оттон интэриэһинэй стендалары оҥордубут дии саныыбыт. Сэттэ кылаастаах оскуолаҕа өр сылларга үлэлээбит директор Дмитрий Филиппович Макаров бу оскуолаҕа саҥа дьиэ, саҥа дьиэҕэ киирэригэр, онтон кабинетнай системаҕа киирэригэр бэйэтин суолун иһин хаалларбыт эбит. Ону дьон-сэргэ өйдөбүлүнэн Кинини бу сырдык сэбэрэлээх, сүрдээх интеллигентнэй көрүҥнээх Саха Макаренкота диэн ааттыыр директордара. Кини оҕолоро Макаровтар уонна бу дойдуттан төрүттээх кэнники улахан учуонай буола үүммүт Николай Демьянович Дьячковскай, кини быраата биллилээх тылбаасчыт, журналист Михаил Демьянович Дьячковскай оҕолоро бу оскуоланы кытта сибээһи олохтооннор оҕолорго анаан стипендиялары анаан үлэлэспиттэрэ быйыл үһүс сыла буолар. Мин аан бастаан манна бу 1979 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын нуучча тылынан литературатын учууталынан үлэлии кэлэрбэр манна сүрдээх улахан биһиги санаабытыгар киэҥ оскуола турар этэ. Онно директорынан Варвара Григорьевна Слепцова үлэлии сылдьар этэ, үөрэх чааһыгар холбуйааччынан Вера Гурьевна Оконешникова үлэлиир этэ. Онно биһиги уонтан тахса эдэр специалистар дьэкэлэммит бу оскуолаҕа үлэлээн киирэн барбыппыт. Бу нэһилиэккэ биһиги атын улуустартан, атын оройуоннартан кэлбит кыргыттар көрөрбүтүгэр бу нэһилиэк хайдара олох атын атын сиргэ кэлбит курдук этибит. Ол курдук сүрдээх бу дьоно-сэргэтэ сэргэх гынан бараннар сүрдээх намыын сахалыы сэмэй дьоннор олорор сирдэригэр кэлэн дьэ үлэбитин саҕалаабыппыт. 36 сыл тухары бары быстыспаккабыт олох кылаас оҕолор биир ыал оҕолорун курдук бары үрдээх эйэлээхтик наһаа үчүгэй сылдьабыт олох устун уонна бүгүн биһигиттэн этиллибитин курдук хас биирдии оскуола юбилейыгар кэлэр выпускник учууталларын көрсөөрү үөлээннээхтэрин көрсөөрү үөрэммит кыһатын көрөөрү кэлэр дии саныыбыт уонна биһиги ол иһин бу оҕо ааспытын көрдүү көрсө кэлэн турабыт онтон биһи кылаас туһунан этэр буоллаххына биһиги үрдээх элбэх оҕо бииргэ үөрэммит табаарыспыт учуутал идэтин баһылаабыттара уон түөрт педагог бар. Онон биһиги класс саамай элбэх учууталлаах класс буолуохпут арааһата да диэн саныыбыт. Уонна куһаҕана суохтук үлэлээтибит бука бары араас салааҕа барытыгар барбыт үлэтин холбоотоххо 12 туйгун знагынан бэлиэтэммит эбиппит араас хайысхаҕа барытыгар. Ону таһынан сүрдээх элбэх спортсменнардаахпыт, уолаттар даҕаны, кыргыттар даҕаны. Бу түгэнинэн туһанаммыт биһиги класспыт салайааччыларыгар Горнай улууһугар олорор Юлия Семеновна Сергееваҕа, Дьокуускай куоракка Серафим Николаевич Дьячковскайга, Александра Гаврильевна Захароваҕа тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһиги эһигини куруук саныыбыт, эһигини наһаа таптыыбыт. Эһиэхэ махталбыт наһаа улахан, биһи күндү учууталларбыт. Дойду үрдүнэн үөрэхтээһиҥҥэ туох реформа бара турарыгар онно барытыгар эмиэ кыттар оттон эбээһинэспит. Ол чэрчитинэн биһиги бу 2014 сылтан 15 сылтан саҕалаан «Музыка для всех» диэн проегынан үлэлээн эрэбит. Манна бу Михаил Ефимович Николаев үрдээх мындыр мындыр көрүүтүнэн саха оҕото туохха барытыгар талааннаах, саха киһитэ уопсайынан барытыгар туохха барытыгар талааннаах диэн этэллэр дии. Ол курдук оттон биһиги оҕолорбут эмиэ кыра эрдэхтэриттэн бу кэрэ эйгэтигэр киирэннэр оскуоланы бүтэрэн тахсалларыгар кинилэр нотнай грамотаны билэр буолан, музыкальный инструмеҥҥа оонньуур буолан, ону таһынан музыканы өйдүүр буола үүнэн тахсан, сайдан тахсалларыгар туһуламмыт бу проекка киирэн үлэлии сылдьарбыт дьон-сэргэ болҕомтотун тардар дии саныыбыт. Программа охраны зрения, программа дерево школы диэн бар. Оны Йода Марин постоянно иһирдэбит бу с 2005 года быга сылай иһирдэбит. Онна бу уроктарга офтальмотренажер үлэлиир. Оны профилактика осанки эми упражнение оролор, физкульт минутка оролор урок айы. Уонна медик буолан туран дьэ төрөппүттэргэ учууталларга да буоллун, оҕолорго да буоллун туоҕу үбэлиэҥ этэ. Это мин оҕолорго диэн постоянно сөбүлүбүт здоровье спортунан дьарыктанын диэн компьютер канал роман WhatsApp канал роман того дитэха зрениетин маны мөлтүр онтон төрөппүттэргэ телекторийдарга айан сөбө бирэбит. Мин былаан бастаан Чепраҕа хоһоон үс сыллаахха кэлбитим Гаврил Гаврилович Гаврил Гаврильевичтин кинит буолан кэллэҕим дьаһа. Уонна просто ынырыктаах үчүгэй баайы дэриэбинэ хэптэ дьоннору бары аламаҕай үчүгэй баайы барыларыгар киэрэҥин ыалдьыттыыгын аһыыгын алаадьалаах килиэп лэппиэскэ үн бөҕө уонна бараннар ити улахан баайы күөлү миэхэ көрдөрөллөр эбэ күөлүн хэптэ аны мин эбэ күөлүн тиийэн бараммын көрөр буоллаам диэм Ой, Ганя диибин, бу олох вообще ынырыктаах үчүгэй баайы дэриэбинэ мин дойдум көрдүк, мин Иркутскай областна хыптаам дии, улахан баатаам диэн хиптэн хэптээ. Аны паркаларын тумуһун көрөн баран, вообще мин олох өрүс көрдүк диибин, ха. Туох атта үчүгэй сиргэ олороҕутуй диибин, это вообще классно, это. Аны вообще вот столько лет мынна олоробут, кинит олоробут, постоянно хайыннары, кыһыннары, саас ыйын Ганянын биһип келебит, барабыт, оҕолорбутун мынна почти хайлаатыннартаабыппыт. Онна Паша ати оҕонньор диэтэр кэлэммит хайынаайа хиннэллэр этибит. И они это миин хаандыктаах үчүгэй соһуйаннар билиҥҥи кинилэргэ мааны күндү киниит хаҥаас буола сылдьабын онно баллара хаһан баары көмөлөһөбүн поддержкалыыбын. Инник көрүҥ баара эмиэ да үчүгэй. Бэйэҕин көмүскэнэргэ, санааҕынан күүстээх буоларга. Бу ФГОС киирбитэ үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ саҥа хайысха буолан биһиги оҕолорбут сайдалларыгар эмиэ биир улахан төһүү күүс буолуо дии саныыбыт. Манна оҕо бэйэтин билиитин араас олоххо туттарыгар бастакынан олох үөрэниэхтээх. Кини ылбыт билиитин бэйэтигэр иҥэринэн эрэ кэбиспэккэ, онтукатын олоҕор туттан инники өттүгэр бу идэтин таларыгар онно туһуламмыт бу ирдэбиллэр киирдилэр, стандарттар киирдилэр. Ол иһин ити биһиги оскуолабытыгар ити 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 өттүнэн эмиэ араас хабааннаах оҕолор бэйэлэрэ талбыт кружоктара, эбии чаастара киирэннэр онно үлэлии сылдьаллар. 10 сыл анараа түөрт оскуоланы туппуппут. Онуоттан мин наһаа күндүтүк саныыбын бу Алаҕар нэһилиэгин. Мин төрөппүттэрим 15 сыл устата бу эдэр саастарыгар үлэлээн ааспыт дойдулара буолар. Хэттэ оҕотуттан бу үс кыра оҕо манна төрөөбүттэрэ. Мин кыра сылдьан кэлэн баран алтыс кылааһы бүтэриэхпэр дылы оскуолаҕа үөрэммитим. Инньэ гынан кыра оҕо саас доҕордорум бииргэ оонньообут дьоннорум бары манна бааллар. Мин санаабар бу оскуоланы тутарбар мин үөрэ-үөрэ туппутум. Ол хаҕана нэһилиэк главатынан Вячеслав Михайлович Тимофеев үлэлии олорбута. Уонна Варвара Ивановна директорынан ол хаҕаттан өссө эрдэттэн үлэлиир. Ону биһиги туох оскуола тутуутугар боростой буотах этэ, хас да сыл тутуллубута. Мин бэйэм онно тэрилтэ, улахан тэрилтэни халайан олороммун бу бэйэбит тэрилтэ үгүгэр Инвестиция бэрээдэгинэн корупкатын тутан таһааран баран онтон хитэрбиппит. Бүгүн онно толору төлөөбүттэрэ. Оннуттан билигин бу Алаҕар нэһилиэгэр кулууп тута сылдьабыт. Бары көмөлөөн норуот тутуута. Онон дойдубуттан тэйэ иликпин, дойдубар баарбын. Онон кыах баарынан үлэлии-хамсыы сылдьабын. Варвара Ивановна үчүгэй хаһаайыстыбанньык. Оны Ньургун Петрович эмиэ бу биһи нэһилиэкпит биир чулуу уола буолар. Элбэх ыаллаах Поповтар, бу аймактар киэҥ халыҥ аймактар представителлэрэ буолар. Оннотон мен санаабар биһи оскуолабытыгар, биһиги нэһилиэкпитигэр ханнык да кэмҥэ хаһан баҕарар достойнай дьоннор халайан үлэлэтиэхтэрэ. Уонна биһиги холобура кинилэр кыайыыларынан өссө даҕаны сөҕө-махтайа үөрэ туруохпут дии саныыбын. Тапталлаах Алаҕар орто оскуолабытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Оскуола 2010 сыллаахха материально-техническэй база тупсан хаҥа оскуола киириэҕиттэн ыла олох саҥалыы тыынынан олус күүскэ инники барда. Экспериментальнай үлэлээх, онон таһынан оҕонуттан гражданином быть обязан диэн эник теманан кинилэр үлэлииллэр. Ол иһин класстан оформлениета Ону таһынан бу оскуола уопсай оформлениета бүтүннүүтэ оҕону төрөөбүт дойдутугар тапталы иҥэрии, патриотическай тыыны иҥэрии хайысхалаан үлэлииллэр. Бары учууталлар бары темаларын эмиэ оннук талан үлэтэллэр. Алаар оскуолата үөрэх өттүгэр үрдээх элбэх үрдүк ситиһиилэрдээх. Бэйэтин базатыгар бу ЯГУ биология-географическай факультетын кытта хайысхалаан үлэлиир буолан ити хайысхаҕа үгүс элбэх оҕо үөрэххэ киирэн научно-практическай конференцияны кыттан билигин үлэлии хамсыы сылдьаллар. Ону таһынан оскуола туйгун категориялаах учуутала оскуола коллективын 60 бырыһыана үрдээх улахан көрдөрүү буолар. Ити өр сыллаах үлэттэн кадры былааннаан аттаран туруттан тахсар салайааччы манна дьоҕурун көрдөрөр. Биир сиргэ уһуннук үлэлээһин уонна сөптөөх кадрдары аттаран туруорааһын, опыттаах уонна эдэр учууталлары бэйэлэригэр наставниктааһын бу барыта үрдээх үчүгэй ситиһиилэри көрдөрдө. Коллектив биир тынынан түмсүүлээхтик үлэлиирэ бу оскуола үлэтигэр хамнаһар көстөр. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ мин бу оскуола үлэтигэр Чурапчы үөрэҕин улуун управлениетын начальнигын үлэлээбит буоламмын эмиэ бэйэм кыратык кылааттаахпын диэмин үөрэн-көтөн туран кинилэри 85 сыллаах юбилейдарын ититик истиҥ эҕэрдэлиибин коллективы, оҕолору, төрөппүттэри, нэһилиэк олохтоохторун кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабын. Кыһын улахан класс уолаттара бэйэлэрэ киллэрэн биэрэллэр миэхэ. Ону мин саҥа дьылга дылы бэйэм барытын ыраастаан, бөҕүн сыыһын ол буорбуттан ыраастаан сааскы рассадабар бэлэмниибин уонна оттон рассадабыт иһитин хомуоһун булабыт талабыт. Онтон олунньуттан саҕалаан бытаанны күннэр эбэкилэри дьэ олорбутунан барабыт. Ол былаана биһиги интэриэспиттэн күһүн улууска урожай күрэҕэ ыытыллар. Онно былааны Сибэкки куонкуруһугар биһиги сыл аайы постоянно кыттабыт. Биһиги учууталларбыт үрдээн табыллан үөрэммит выпустарбыт диэммит бэйэбитин хананабыт. Уонна бу учууталларбытыгар хаамай бу биһиэхэ билиини, көрүүнү онто хаккыба оҕолорбутун үөрэтэ сылдьар директорбитигэр, оскуола директоригэр улахан хаамай махталбытын тиэрдибит. Бу оскуоланы туппуттара, оскуоланы манна бэйэм эмиэ үлэлэспитим. Кыракый да буоллар иһин кылааттаахпын диэххэ сөп. Бу тут оскуола үлэҕэ киирбитэ уже онус сыла буолла. Онон бу кэлэр ыччаттар, эдэр ыччаттар аны бачча оскуола, таас оскуола үөрэнэннэр ситиһии билиилэрэ өссө улаатыа, үөрэхтээх дьон буолуохтара диэн эрэнэбит. Бу үөрүүлээх күҥҥэ олус элбэх ыччаттар, үөрэнэн ааспыт выпускниктарбыт, үлэлээбит дьоннор кэлэн кыттыыны ылбыттарыттан биһиги наһаа үөрдүбүт. Бары даҕаны олус сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, ааспыттарын ахтан, оҕо саастарын санаан, кэпсэтэн, ипсэтэн, үтүө тыллары этэн барбыттарыттан биһиги олус үөрэн тураммыт, ити күҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыт дьоммутугар барыларыгар улаханнык махтанабыт. Биһиги бу билигин үөрэнэ сылдьар ыччаттарбыт бу олус уустук олоххо бэйэлэрин оннуларын булан сиэр-майгы өттүнэн даҕаны дьонтон хаалбакка үүнэн-сайдан инники олохторугар эрэллээх буолалларыгар баҕарабыт. Күнүм тигэр түөлбэтем, дьолум түһэр түһүлгэтем, Ине кутум алаһатам, ол барыта маннаһабар, Чоппараха эбэкэм, духам ыллыр дойдутам. Мин сөбүлүүр уруоктарым окружающий мир, онно математика, русский язык диэн уруоктарбын сөбүлүүбүн. Иллэҥ кэмҥэр тугунаҕын? Иллэҥ кэммэр оонньооччубун, билэһэпиэттээччибин, иин масына хатааһылааччыбын. Оскуолаҕын тоҕо таптыыгыный? Онтон онно элбэҕи билэбин, үөрэнэбин иин. Тугу хатаабаппын барытын үөрэнэбин. Мин улааттахпына художница буолуохпун баҕарабын. Онно ол таһынан дөссө маҕаһыҥҥа үлэлиэхпин баҕарабын. Художница буолан тураҥҥын тугу уруһуйдуоххун баҕараҕын? Айылҕаны иин, дьэриэбинэбин иин уруһуйдуохпун баҕарабын. Алаас оҕото болҕой, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, киинин ханна түспүтэй, биһигин ханна ыйаммытай, аҕаҥ алааһа ханнаный, ханналарый өбүгэн уҥуохтара? Норуотун туох кыһалҕалааҕый, тоҕо төрөөбүт күнүй тоҕус халлаан анныгар? диэн биһиги ытыктыыр-убаастыыр учууталбыт Варвара Григорьевна Слепцова эппит тыллара. Бу тыллар ис хоһоонноро хас биирдии улаатан эрэр ыччат төбөтүгэр охсуллан ааһара буолуо дуо? Маннык санаанан салайтаран мин төрөөбүт нэһилиэгим сайдар тосхолугар бэйэм санааларбын этиэхпин баҕарабын. Мин төрөөбүт дойдум Алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҕас далбардаах Алаҕар нэһилиэгин Чыаппара бөһүөлэгэ. Төрөөбүт дойдум барахсан, кини сылаас тыыныгар угуттаран, улаатан дойдубун күндүтүк саныырым өссө күүһүрэн иһэргэ дылы. Санаабар бэйэм төрөөбүт дойдубар күн өссө чаҕылхайга, сырдыкка дылы. Бөһүөлэкпитигэр олорор дьон дьоҕурдаах, бэйэтин үтүө өттүнэн көрдөрөр, бөһүөлэгин тупсарар иһин дьулуһар буолан биир санааҕа киирдэҕинэ эрэ тэрийиэххэ сөп. Онтон чэгиэн общество эрэ киһи ресурсатын хаачыстыбатын тупсарар кыахтаах. Онуоха мин маннык суоллар бааллар дии саныыбын. Бөһүөлэкпитигэр баар үлэтэ суох дьоммутугар үлэ миэстэтин таһаарыыга үлэлэһиэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга саҥалыы ферманы тэрийии. Билигин эдэр ыаллар тендергэ кыттан, көҥүл ылан, сүөһү иитиитинэн дьарыктанан бардахтарына, нэһилиэккэ сэргэхсийии тахсыыта саарбаҕа суох. Эргэ саҥа кулинарнай маҕаһыын тутуу, кондитер, повар идэлээх ыччаты ылан астатыы, кинилэри кытта дуогабардаһыы, маҥнайгы хамнастарын биэрии. Эдэр предпринимателлэри дьиэ тээбиринин оҥорооччулары, автомастерской аһыллыытын, интернет ресурсатын сайдыытын, туризм баазатын тэрийиини өйөөһүн. Бааһынай хаһаайыстыбаны бэйэҕэ тардан чугас сиргэ сылгы баазатын тэрийии. Интернет үлэтэ күүһүрүүтүгэр автоволокнону киллэрии, чааһынай дьону кэпсэтэн кыһыҥҥы теплица туттарыы, суолу оҥотторорго тэрилтэни кытта кэпсэтэн буор куттарыы, үтүө дьыаланан кырдьаҕас дьоҥҥо эдэрдэринэн көмөлөһүннэрии, парикмахерскай, нотариус, компьютернай салон дьиэлэрин туттарыы уонна хонтуора, оскуола, маҕаһыын аттыларыгар күөх үүнээйилэри сыллата олордуу. Ити курдук биир бөһүөлэк, нэһилиэк сайыннаҕына бүтүн улуус, республика, Россия сайдыаҕа. Хас биирдии киһи бэйэтин өйүн-санаатын сайыннаран бөһүөлэгин, норуотун туһугар ыалдьар, үлэлиир буоллаҕына, бөһүөлэк дьоно бары түмсүүлээх, биир өйдөөх-санаалаах буолуохтара. Биһиги оскуолабыт историятын, нэһилиэкпит историятын биир кэрчигэ Аҕа дойду Улуу сэриитэ. Ол Аҕа дойду Улуу сэриитигэр бэйэтин суолун хаалларбыт биир дойдулаахпыт, аатырбыт артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатын биһиги үөрэтэн, билэн, ытыктаан 2001 сылтан кини аатын илдьэ сылдьабыт. Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатын үйэтитиигэ оскуола коллектива эрэ буолбакка, кини төрөппүт оҕолоро, сиэттэрэ эмиэ үлэлэһэллэр. Ол иһин кини аатынан спортивнай күрэхтэр буолаллара, научнай-практическай конференциялар буолаллар уонна бу түөрт нэһилиэк хабыллан ыытыллар Гаврил Дмитриевич Протодьяконов оҕо эрдэҕиттэн, эдэр эрдэҕиттэн сөбүлүүр сахалыы оонньууларыгар онно күрэхтэр буолаллар. Мин хайтахтаҕа онномой учутел обайбин Үбэдинэли коротун үөрэппит сылларын Илиҥҥитин ахсарха көстөрүн кэриэтэ Учуутал чомпо кылааска киирэрин үөрэтэ. Бу бүүс туруута эмиэ биир историческай улахан суолталаах буолуоҕа. Оскуола сайдыытыгар саҥа саҕахтары, саҥа этап курдук саҕаланан, бу кэнниттэн дьэ бу оскуола аата-суола өссө сураҕыран, сайдан, үүнэн, ыччаттара өссө элбээн, оскуола коллектива үлэтэ-хамнаһа тупсан, Онтон ол тупсар буоллаҕына, нэһилиэк бүтүннүүтэ үлэтэ-хамнаһа, олоҕо-дьаһаҕа өссө күүскэ хайдыаҕа диэн биһи олох эрэнэбит. Онон Гаврил Дмитриевич Протодьяконов бүгүн кини бэйэтэ да уһуох буоллар, һин биир ол иһэ олоххутугар, дьаһаххытыгар бэйэтэ күүс-көмө буола олороро эһиэхэ эмиэ үчүгэй диибин. Алаҕар оскуолата оройуоҥҥа биир үчүгэй үлэлээх, хамнастаах оскуола буолар. Өр сылларга салайан үлэлии олорор дириэктэргит Варвара Ивановна сүрдээх элбэх үлэни-хамнаһы ыытарын биһиги билэбит уонна кини бу үлэтин-хамнаһын сүрдээҕин өйүүбүт. Биһиги саныыбыт бу улууска ыытыллар бары дьаһалларга оскуола оҕолоро, спортсменнар, педагогтар бүүс-бүтүннүүтэ барытыгар ханна кытталлар даҕаны ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах кэлэллэрэ бу эмиэ үчүгэй холобур диэн. Варвара Ивановна ону кытта улуус дьаһалтата, улуус депутаттара үлэлэһэннэр уонна өйөөннөр бу кыайыы 70 сылыгар хөп түбэһиннэриммит артиллерия пушкалан турабыт уонна бу арыйда бүүспүт карта хойутаан хаалбыта күһүн инньэ гынаммыт маны бу оскуола юбилейыгар хайаан да туруоруохпут диэммит мэктиэ тылбытын биэрэммит оттон бүгүн бу аһыллыытыгар бары кэлэн тураргытыттан үрдээҕин үөрэбит оннуттан тугу элбэҕи диэхпиний бу үрдээх эмиэ ыллынна бүүс эмиэ табыллыбат табыллар табыллыбат туохтар түгэннэрдээх Онуттан хайаан даҕаны билигин көрдөххүтүнэ сыаналыаххыт. Үрдээх үчүгдүк эмиэ баҕа санаабыттан хаста эмит уларыттараммыт оҥотторо сатаатыбыт. Оннуттан бу үпкаска көмөлөспүт Андрей Тимофеевичка улуус мунньаҕын депутатын депутаттарын председателигэр Яков Павлович Оконешниковка түгэнинэн туһанаммын махталбытын биллэрэбит. Кырдьаҕас көлүөнэ оҥорбут хорсун быһыта хаһан даҕаны умнуллубат. Ол курдук бу эдэр көлүөнэ итинник бэйэҕит махталгытын, бэйэҕит бэриниилээх дойдугутугар бэриниилээх буоларгытын көрдөрөр маннык үлэлэри хамнаһы ыытаргытыттан биһиги наһаа үөрэбит уонна астынабыт. Санаабар өрүү эн бааргын, санааҕын истэргэ дылыбын. Дьүһүҥҥүн бэрт көрөн кэлэбин, дьыл-хонук уурайбат букатын. Кэтит курдаах киитиллээх мэтээллэрэ чылыгыраан, байыаннайдык хааман киирэн, кэпсээн-ипсээн үөрэр-көтөр. Кылыһахтаах ырыанан чыаппаратын туойара, кыргыһыыга да сылдьан Чурапчытын ахтара. Оҕону, үлэни таптыыр, олоһун тэһии сүрэхтээх, уола хаан киһи бэрдэ уос номоҕор киирбитэ. Халлааҥҥа сулуһа Күөтүүр күөлүгэр дьүһүнүн көстөр, сиккиэр тыалга ырыа иһиллэр, эр санааҥ эдэр дьон сүрэҕэр. Бөҕөс, баһый, эдэр дьоҥҥо эйигин мин көрөбүн, өлбөт-сүппэт албан ааттаах артиллерист хабырыыспыт. Герой Гаврил Дмитриевич Протодьяконов бүүһүн арыйар бочуоттаах чиэс бэриллэр Чурапчы улууһун баһылыгар Андрей Тимофеевич Ноговицыҥҥа, Алаҕар нэһилиэгин баһылыгар Ньургун Петрович Поповка, Алаҕар орто оскуолатын директорыгар Варвара Ивановна Федороваҕа, Гаврил Дмитриевич Протодьяконов оҕолоругар, сиэннэригэр, аймахтарыгар. Омуктарын Пысыатаймахтарам уоран талан караханнарын тугун бар байдарын талан юкуан икки кулгакынан истэ бүлүлэрги ярам. Кухантан кыаннах туохтан туралах Улуоҕау кэлэҥҥэн мин хотун иньэҥ атын аттан ыллыан туойан Биһи бу протеаграфтар махтар бары эһэтинэ киэн туттабыт. Биһи эһэбит улахан, уһун маннык сэриини ааспыта, тыыннаах кэлбитэ. Ол тухары иккитэ контузиялаабыта, баһара сылдьыбыта, ыалдьа сылдьыбыта диэххэ сөп. Кини пропагандист буола сылдьыбыта, агитатор буола сылдьыбыта. Дэриэбинэҕэ олус үчүгэй маннык ахты, олус үчүгэйдик ахталлар дьоннор. Ыһыаҕы ин кини тэрийэр эбит, олох активнай ин киһи эбит. Тоҕус оҕолорун барытын сүрдээх үчүгдүк иитэн улаатыннарбыта. Оҕолоро билигин кинини эмиэ олус үчүгэйдик ахталлар. Биһи эһэбит биһиэхэ эмиэ холобур буолар. Биһи эһэбит аатын куруук аттата сылдьыахпыт. Бу оскуола биһичин билиини ламмыт кэнники үгүспүт үрдүк үөрэҕи бүтэрэн норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар үлэлии-хамныы сылдьабыт. Бэйэбит киэн туттар дьоннордоохпут. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын төлөөх үлэһитэ Баишев Дмитрий Петрович, үрдүк категориялаах быраас Бурнашова Федора Михайловна уонна да атыттар. Биһиги тапталлаах оскуолабыт коллективыгар баҕарыа этибит өссө үчүгэй ситиһиилэри, оҕолорго чиҥ билиини биэрэн уонна бу оҕолор, оскуола оҕолоро спордунан дьарыктанан, үчүгэй үөрэхтээх буолан, үлэһит буолан дойдулары туһалаах дьон буолалларыгар. Биһиги нэһилиэкпитигэр бу үөрэхтээһин сайдара дойду бары историятын кэрчиктэрэ хайдарын курдук оннук үктэлинэн сайдан барбыта. Ол эбэтэр 1921 22 сылларга аан бастаан манна оскуола аһыллан баран сабыллыбыта гражданскай сэрии буолбутунан. Онтон бу 31-32 сылга диэри бу нэһилиэккэ үөрэхтээһин буолбатаҕын кэриэтэ. Ол гынан баран ити архив докуменнарын көрөн, үөрэтэн хаһан көрдөххө, 1925 сылтан саҕалаан бу 31 сылга дылы манна лит лик пууннар диэннэр үлэлээбиттэр. Ол эбэтэр манна бу дьэ нэһилиэнньэ үөрэниэх айылаах араҥата 16 сааһыттан сүбэ биэһигэр диэри кинилэр хабыллан манна үөрэммиттэр эбит. Онтон дьэ 1931-32 сылтан саҕалаан манна дьэ үөрэхтээһин сайдыыта хаҕаланан киирэн барбыт. Ол курдук бары кэрчиктэри ааспыт кини түөрт кылаастаах оскуола буолбут, онтон сэттэ кылаастаах буолбут, онтон аҕыс кылаастаах буолбут, онтон дьэ 1978 79 үөрэх сылыгар орто оскуола аһыллыбыт. Үлэлии олоробут, уроктарбыт буола тураллар. Арай ол быйыл дьылга ситиһиибиттэн оҕолорго буота учууталларга командан чемпионат буолан ааста бу ааспыт нэдиэлэҕэ. Туохха Малая академия наук Ленский край диэн буолар этэ, ону билигин уларыйбыта. Малая академия наук базатыгар учууталларга уонна оҕолорго 13 программирование командный чемпионат буолан ааста. Онно баран биһин мин Чурапчы улууһун командатын составыгар киирэммин оттон үһүө буоламмыт бастакы миэстэни ыллыбыт учууталларга. 2005 сыллаахха саҥа оскуола тутулларыгар оччолорго бу нэһилиэк администрациятын баһылыгынан үлэлии сылдьар үрдээх эдэркээн салайааччы Вячеслав Михайлович Тимофеев сүүрэн-көтөн, онно биир дойдулаахтарбыт куоракка олорооччу олохтоох бу Чепараттан төрүттээх үлэһит дьоннор, Москванан олорор үлэһит дьоннор, ол курдук Василий Сергеевич Лыткин диэн манна үрдээх уһуннук үлэлээбит үлэ ветерана, партийнай-советскай салайааччы оҕо уолаттара Сергей Васильевич, Василий Васильевич Лыткиннар буоланнар сүүрэн-көтөн биир сомоҕо күүскэ киирэн онно бу Алаҕар аймах диэн тэриллэн республикаҕа бастакынан ити бу общественность күүһү күүһү өссө биһиги инник диэн хайдыраһаныыбыт Алаҕар аймах диэн бу Петр Петрович Баишев диэн тэрийэн кинилэр күүстэринэн бу оскуола тутуллубута. Онно Бу манна уһун сылларга аҕыс кылаастаах оскуолаҕа директорынан үлэлээбит Николай Михайлович Матвеев уола Михаил Николаевич Матвеев бу оскуоланы туппута. Ол тутарга оттон дьэ нэһилиэнньэ бары манна атаҕыгар турбута диэн этиэххэ сөп. Элбэх киһи манна сыстан бу оскуола 80 миэстэлээх буолан баран отто икки этээстээх оскуолаҕа билигин бу күн бүгүн киирэн үлэлии сылдьабыт. Саҥа оскуолаҕа киирбиппит саҕа дьэ онно үөрүү арааһа ол сылларга суоҕа буолуо. Бары нэһилиэнньэ барыта үөрэн, онно атын сиргэ үөрэнэ үөрэнэн бүтэн барбыт ыччаттарбыт бары үөрэн наһаа улахан манна оскуолаҕа киирии эмиэ бырааһынньыга буолбута эмиэ оскуола историятыгар биир үтүө өйдөбүл буолбута. Варвара Григорьевна Слепцова диэн манна бастакы ити директорынан үлэлии сылдьыбыт учуутал кини кэнники Саха национальнай школатын концепциятын суруйсарыгар Алаас оҕото диэн программа суруйбутугар бу саха оҕото бэйэтин төрөөбүт тылын олоҥхо тылыгар баһылыахтаах диэн сыалы-соругу туруорбутугар анааммыт биһиги ол сылларга уһуннук итиннэ үлэлээбиппит. Ол иһин ол ол концепцияттан хаҕаламмыт биһиги барбыппыт бу бэйэбит төрүт культурабытын көрдөрөргө ол аата олоҥхоттон саҕалаан биһиги көрдөрөр буоллахпытына бу стендаларбыт барыта итиннэ туох эрэ иитэр үөрэтэр суолталаахтар уонна биллэн турар оттон саха оҕото бэйэтин төрөөбүт историятын билэр буоллаҕына манна бу суолу-ииһи хаалларбыт дьоннорун сэргэтин эмиэ билиэхтээх, онно махталлаах буолуохтаах диэн санааттан билигин биһиги санаабытыгар оттон интэриэһинэй стендалары оҥордубут дии саныыбыт. Сэттэ кылаастаах оскуолаҕа өр сылларга үлэлээбит директор Дмитрий Филиппович Макаров бу оскуолаҕа саҥа дьиэ, саҥа дьиэҕэ киирэригэр, онтон кабинетнай системаҕа киирэригэр бэйэтин суолун иһин хаалларбыт эбит. Ону дьон-сэргэ өйдөбүлүнэн кинини бу сырдык сэбэрэлээх, сүрдээх интеллигентнэй көрүҥнээх Саха Макаренкота диэн ааттыыр директордара кини оҕолоро Макаровтар уонна бу дойдуттан төрүттээх кэнники улахан учуонай буола үүммүт Николай Демьянович Дьячковскай, кини быраата биллилээх тылбаасчыт, журналист Михаил Демьянович Дьячковскай оҕолоро бу оскуоланы кытта сибээһи олохтооннор оҕолорго анаан стипендиялары анаан үлэлэспиттэрэ быйыл үһүс сыла буолар. Мин аан бастаан манна бу 1979 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын нуучча тылынан литературатын учууталынан үлэлии кэлэрбэр манна сүрдээх улахан биһиги санаабытыгар киэҥ оскуола турар этэ. Онно директорынан Варвара Григорьевна Слепцова үлэлии сылдьар этэ, үөрэх чааһыгар холбуйааччынан Вера Гурьевна Оконешникова үлэлиир этэ. Онно биһиги уонтан тахса эдэр специалистар дьэкэлэммит бу оскуолаҕа үлэлээн киирэн барбыппыт. Бу нэһилиэккэ биһиги атын улуустартан, атын оройуоннартан кэлбит кыргыттар көрөрбүтүгэр бу нэһилиэк хайдара олох атын атын сиргэ кэлбит курдук этибит. Ол курдук сүрдээх бу дьоно-сэргэтэ сэргэх гынан бараннар сүрдээх намыын сахалыы сэмэй дьоннор олорор сирдэригэр кэлэн дьэ үлэбитин саҕалаабыппыт. 36 сыл тухары бары быстыспаккабыт олох кылаас оҕолор биир ыал оҕолорун курдук бары үрдээх эйэлээхтик наһаа үчүгэй сылдьабыт олох устун уонна Бүгүн биһигиттэн этиллибитин курдук хас биирдии оскуола юбилейыгар кэлэр выпускник учууталларын көрсөөрү, үөлээннээхтэрин көрсөөрү, үөрэммит кыһатын көрөөрү кэлэр. Диһаныбыт уонна биһиги ол иһин бу оҕо хаспытын көрдүү, көрсө кэлэн турабыт. Онтон биһи класс туһунан этэр буоллаххына биһиги үрдээх элбэх оҕо бииргэ үөрэммит табаарыспыт учуутал идэтин баһылаабыттара. 14 педагог бар. Онон биһиги класс саамай элбэх учуталлаах класс буолуохпут араһата да диэн саныыбыт. Уонна куһаҕана хуохтук үлэлээтибит бука бары араас салааҕа барытыгар барбыт үлэтин холбоотоххо 12 туйгун знагынан бэлиэтэммит эбиппит араас хайысхаҕа барытыгар. Ону таһынан сүрдээх элбэх спортсменнардаахпыт, уолаттар даҕаны, кыргыттар даҕаны. Бу түгэнинэн туһанаммыт биһиги класспыт салайааччыларыгар Горнай улууһугар олорор Юлия Семеновна Сергееваҕа, Дьокуускай куоракка Серафим Николаевич Дьячковскайга, Александра Гаврильевна Захароваҕа тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһиги эһигини куруук саныыбыт, эһигини наһаа таптыыбыт. Эһиэхэ махталбыт наһаа улахан, биһи күндү чуталларбыт. Дойду үрдүнэн үрэхтээһиҥҥэ туох реформа бара турарыгар онно барытыгар эмиэ кыттарыттан эбээһинэспит. Ол чэрчитинэн биһиги бу 2014 сылтан 15 сылтан саҕалаан «Музыка для всех» диэн проегынан үлэлээн эрэбит. Манна бу Михаил Ефимович Николаев үрдээх мындыр мындыр көрүүтүнэн саха оҕото туохха барытыгар талааннаах, саха киһитэ уопсайынан барытыгар туохха барытыгар талааннаах диэн этэллэр дии. Ол курдук оттон биһиги оҕолорбут эмиэ кыра эрдэхтэриттэн бу кэрэ эйгэтигэр киирэннэр оскуоланы бүтэрэн тахсалларыгар кинилэр нотнай грамотаны билэр буолан, музыкальный инструмеҥҥа оонньуур буолан, ону таһынан музыканы өйдүүр буола үүнэн тахсан, сайдан тахсалларыгар туһуламмыт бу проекка киирэн үлэлии сылдьарбыт дьон-сэргэ болҕомтотун тардар дии саныыбыт. Программа охраны зрения, программа школы диэн бар. Оны Йода Марин постоянно иһирдебит бу с 2005 года быга сылая иһирдебит. Онна уроктарга офтальмотренажер үлэлир. Оны профилактика санкеми упражнения оролор физкульт минутка оролор урокайы. Уонна медик болан туран дьэ төрөппүттэргэ учууталларга да буоллун, оҕолорго да буоллун туоҕу үбэлиэҥ этэ. Это мин оҕолорго диэн постоянно сөбүлүбүт здоровье спортунан дьарыктанын диэн компьютер канал роман WhatsApp канал роман того дитэха зрениятын маны мөлтүр онтон төрөппүттэргэ телекторийдарга сөбө беребит. Мин былаан бастан Чепраға қохон хүссілдақа кірбетім Гаврил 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 Гавриловичтин бекинит болан кәлдағым деха. Ой, просто ынырыктаах үчүгэй баайы дэриэбинэ хэптэ. Дьоннору бары аламаҕай үчүгэй баайы барыларыгар киэрэҥин ыалдьыттыгын, аһыыгын, алаадьылаах килиэп, лэппиэскэ үн бөҕө уонна бараннар ити улахан баайы күөлү миэхэ көрдөрөллөр эбэ күөлүн хэптэ. Аны мин эбэ күөлүн тиийэн бараммын көрөр буоллаам диэм. Ой, Ганя диибин, бу олох вообще ынырыктаах үчүгэй баайы дэриэбинэ. Мин дойдум көрдүк, мин Иркутскай областна хэптаам дии, улахан баатаам диэн хэптэн хэптэ. Аны паркаларын тумуһун көрөн баран, вообще олох өрүс көрдүк диибин ха. Туох атта үчүгэй сиргэ олороҕутуй диибин это вообще классно это. Аны вообще вот столько лет мынна олоробут, кинит олоробут, постоянно хайыннары, кыһыннары, саас ыйын ганянын биһип келебит, барабыт, оҕолорбутун мынна почти айлаатыннартаабыппыт. Онна Пашаҕа ити оҕонньор диэтэр кэлэммит хайынайа хиннэллэр этибит. Яни это миин хаандыктаах үчүгэй соһуйаннар билиҥҥи мааны күндү кини хаҥаас буола сылдьабын онно балара хаһан баары көмөлөһүбүн поддержкалыыбын. Инник көрүҥ баара эмиэ да үчүгэй. Бэйэҕин көмүскэнэргэ, санааҕынан күүстээх буоларга. Бу ФГОС киирбитэ үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ саҥа хайысха буолан биһиги оҕолорбут сайдалларыгар эмиэ биир улахан төһүү күүс буолуо дии саныыбыт. Манна оҕо бэйэтин билиитин араас олоххо туттарыгар бастакынан олох үөрэниэхтээх. Кини ылбыт билиитин бэйэтигэр иҥэринэн эрэ кэбиспэккэ, онтукатын олоҕор туттан инники өттүгэр бу идэтин таларыгар онно туһуламмыт бу ирдэбиллэр киирдилэр, стандарттар киирдилэр. Ол иһин ити биһиги оскуолабытыгар ити ити өттүнэн эмиэ араас хабааннаах оҕолор бэйэлэрэ талбыт кружоктара, эбии чаастара киирэннэр онно үлэлии сылдьаллар. Он сыл анараа түөрт оскуоланы туппуппут. Онуоттан мин наһаа күндүтүк ханыыбын бу Алаҕар нэһилиэгин. Мин төрөппүттэрим 15 сыл устата бу эдэр саастарыгар үлэлээн ааспыт дойдулара буолар. Сэттэ оҕотуттан бу үс кыра оҕо манна төрөөбүттэрэ. Мин кыра сылдьан кэлэн баран алтыс кылааһы бүтэриэхпэр дылы оскуолаҕа үөрэммитим. Инньэ гынан кыра оҕо саас доҕордорум бииргэ оонньообут дьоннорум бары манна бааллар. Мин санаабар бу оскуоланы тутарбар мин үөрэ-үөрэ туппутум. Ол хаҕана нэһилиэк главатынан Вячеслав Михайлович Тимофеев үлэлии олорбута уонна Варвара Ивановна директорынан ол хаҕаттан өссө эрдэттэн үлэлиир. Ону биһиги туох оскуола тутуутугар боростой буотах этэ, хас да сыл тутуллубута. Мин бэйэм онно тэрилтэ, улахан тэрилтэни халайан олороммун бу бэйэбит тэрилтэ үбүгэр инвестиция бэрээдэгинэн корупкатын тутан таһааран баран онтон хитэрбиппит. Бүгүн онно толору төлөөбүттэрэ. Оннуттан билигин бу Алаҕар нэһилиэгэр кулууп тута сылдьабыт. Бары көмөлөөн норуот тутуута. Онон дойдубуттан тэйэ иликпин, дойдубар баарбын, онон кыах баарынан үлэлии-хамсыы сылдьабын. Варвара Ивановна үчүгэй хаһаайыстыбанньык. Уонна Ньургун Петрович эмиэ бу биһи нэһилиэкпит биир чулуу уола буолар. Элбэх ыаллаах Поповтар, бу аймахтар киэҥ халыҥ аймахтар представителлэрэ буолар. Оннотон мин санаабар биһи оскуолабытыгар, биһиги нэһилиэкпитигэр ханнык да кэмҥэ хаһан баҕарар достойнай дьоннор халайан үлэлэтиэхтэрэ. Уонна биһиги холобура кинилэр кыайыыларынан өссө даҕаны сөҕө-махтайа үөрэ туруохпут дии саныыбын. Тапталлаах Алаҕар орто оскуолабытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Оскуола 2010 сыллаахха материально-техническэй база тупсан хаҥа оскуола киириэҕиттэн ыла олох саҥалыы тыынынан олус күүскэ инники барда. Экспериментальнай үлэлээх, онон таһынан оҕонуттан гражданином быть обязан диэн эник теманан кинилэр үлэлииллэр. Ол иһин кылаастан оформлениета Ону таһынан бу оскуола уопсай оформлениета бүтүннүүтэ оҕону төрөөбүт дойдутугар тапталы иҥэрии, патриотическай тыыны иҥэрии хайысхалаан үлэлииллэр. Бары учууталлар бары темаларын эмиэ оннук талан үлэтэллэр. Алаар оскуолата үөрэх өттүгэр үрдээх элбэх үрдүк ситиһиилэрдээх. бэйэтин базатыгар бу ЯГУ биология-географическай факультетын кытта хайысхалаан үлэлиир буолан ити хайысхаҕа үгүс элбэх оҕо үөрэххэ киирэн научно-практическай конференцияны кыттан билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону таһынан оскуола туйгун категориялаах учуутала оскуола коллективын 60 бырыһыана үрдээх улахан көрдөрүү буолар. Ити өр сыллаах үлэттэн кадры былааннаан аттаран туруттан тахсар салайааччы манна дьоҕурун көрдөрөр. Биир сиргэ уһуннук үллээһин уонна сөптөөх кадрдары аттаран турурааһын, опыттаах уонна эдэр учууталлары бэйэлэригэр наставниктааһын бу барыта үрдээх үчүгэй ситиһиилэри көрдөрдө. Коллектив биир тынынан түмсүүлээхтик үлэлиирэ бу оскуола үлэтигэр хамнаһар көстөр. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ мин бу оскуола үлэтигэр Чурапчы үөрэҕин улуун управлениетын начальнигын үлэлээбит буоламмын эмиэ бэйэм кыратык кылааттаахпын диэмин үөрэн-көтөн туран кинилэри 15 сыллаах юбилейдарын ититик истиҥ эҕэрдэлиибин коллективы, оҕолору, төрөппүттэри, нэһилиэк олохтоохторун кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабын. Кыһын улахан класс уолаттара бэйэлэрэ киллэрэн биэрэллэр миэхэ. Ону мин Саҥа дьылга дылы бэйэм барытын ыраастаан, бөҕүн сыыһын ол буорбуттан ыраастаан сааскы рассадабар бэлэмниибин уонна оттон рассадабыт иһитин хомуоһун булабыт талабыт. Онтон олунньуттан саҕалаан бытаанны күннэр сибэккилэри дьэ олорбутунан барабыт. Ол былаана биһиги интэриэспиттэн күһүн улууска урожай күрэҕэ ыытыллар. Онно былаана Сибэкки куонкуруһугар биһиги сыл аайы постоянно кыттабыт. Учууталларбыт үрдээн табыллан үөрэммит выпустарбыт диэммит бэйэбитин хананабыт уонна бу учууталларбытыгар хаамай бу биһиэхэ билиини көрүүнү онто хаккыба оҕолорбутун үөрэтэ сылдьар директорбитигэр оскуола директоригэр улахан хаамай махталбытын тиэрдибит. Бу оскуоланы туппуттара, оскуоланы манна бэйэм эмиэ үлэлэспитим. Кыракый да буоллар иһин кылааттаахпын диэххэ сөп. Бу оскуола үлэҕэ киирбитэ уже онус сыла буолла. Онон бу кэлэр ыччаттар, эдэр ыччаттар аны бачча оскуола, таас оскуола үөрэнэннэр хитиһи билиилэрэ өссө улаатыа, үөрэхтээх дьон буолуохтара диэн эрэнэбит. Бу үөрүүлээх күҥҥэ олус элбэх ыччаттар, үөрэнэн ааспыт выпускниктарбыт, үлэлээбит дьоннор кэлэн кыттыыны ылбыттарыттан биһиги наһаа үөрдүбүт. Бары даҕаны олус сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, ааспыттарын ахтан, оҕо саастарын санаан, кэпсэтэн, ипсэтэн, үтүө тыллары этэн барбыттарыттан биһиги олус үөрэн тураммыт, ити күҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыт дьоммутугар барыларыгар улаханнык махтанабыт. Биһиги бу билигин үөрэнэ сылдьар ыччаттарбыт бу олус уустук олоххо бэйэлэрин оннуларын булан сиэр-майгы өттүнэн даҕаны дьонтон хаалбакка үүнэн-сайдан инники олохторугар эрэллээх буолалларыгар баҕарабыт.